Og þið sjáðu það sem er komið inn á völlin núna, þá er aftur hérna smá sýnishorn af vinna sem við búin að gera við hendi, sem að þið sjáðu að sumir eru búin að gera. Og þetta er hrista sem heitir Línei frá Flugumýri, sem er líka undan fróða frá staðatóku, eins og umrið fyrsta sem að var hérna, eða. Það er Vigdís Matthíasdóttir sem er að þingtema hana, eða að vinna við langan þaum, eins og umhvernig að, já, ég er svona ekki að segja þetta klárið fróðulega, hann er allavega er svona í upplæginu kláttingur og hæfa. Þannig að þetta völdur er að sjá aðeins farna um og að langt í því. Síðan er auðkista, færiauðkistur hérna, beinta móti. Og fyrst er ljósröðkista hjá Ninni. Og hún heiti Ingi frá Þorfinnesi og er undan Markúsi frá Langóskvarti og Bylgju frá Þorfinnesi sem að því að hún er allsins í slæð frá Þorfinnesi. Og hún er bara áhrifað við þessi. Og það er mjög strefmikið fyrsta og verður líklega rúm. Og hérna, það frekar lopnir í gangi og svona fara að íta eftir þegar þörfti bara núna síðustu daga þannig að þá alveg aðeins yfir binding og svo ferum við aðeins kannski einn tíma hreint höll. Þetta gerum það nú. Það lopnaði þérna bara í hérna einhverja dag. Það er bara góðulega með það og séðan var mjög flott að takta í henni sérstaklega úti. Gott gangi og lekkur að verða mjög góð. Síðan er rauðhýsta sem að hann freyðir á sem kemur hann á báar á þetta. Þetta er með sem er með blikk undir peysunni, það er hann Freyja á hristu sem að heitir Göldrum frá Getaskarði og hún er undan Akki frá Brauturholti og Bylgju frá Stignaskarði. Og þetta er hrista sem var gerir frumkvæmingu í haust. Sjáu Kolbeinn Unga, hann er orðinn býsna stefnufastur sem er verður mikilvægt fyrir hans gangsetningu að hann verður nú og svona virki afturfæturnar og líka kenna hestin betur á á samspil ábendinga. Þannig að þetta er líka hluti af undirbúinni gangsetningar hjá henni. Og þið sjáu að Freyjar er gera hennar krossgang, mjög fína krossgang á hann í Göldrún hinum einn. Og hluti af þessu prófi, það er að, sem að þau eru búin að taka, það er að við förum á bak, ég sagði þannig á það líka, og prófum alla hestana og dæmum hvernig þau eru í viðkomi, dæmum fimmstafan, fimm svörun, svörun við fatningu, það er eitthvað sem að getur auðvitað að fara fram hjá manni þegar maður er að hoppa á hótti. Og líka hvernig samspil ábendinga er. Til dæmis ef það var við krossgang og það var samspil ábendinga, þegar maður hegir á hestin og segir hann að fara þess liðar og áfram samspilinn, þannig að það var samspil ábendinga. Það er það sem er ekki, það er ekki til staðar þegar hestur kemur úr frumbanum, upp á bók. Síðan er líka það samspil ábendinga að geta haldið við hestinni, hvort hann samt fram og þá var það mjög mikilvægur faktur í að geta síðan undirbúa hestin út. Þannig að þessi gett í krossgangur sem að við gera og eins og það er mér svo stortið þar að sína þetta á hann og það er allt saman liðir í að undurbúa síðan þjálfum og líka getur hann svo áhrif á burt og formhansins. En við förum mjög varlega í það, sérstaklega þessum tíma, að fá hestana til þess að vera í, hvað kann að segja, maður er að skoða svolítið yfirleginna formið hjá hverjum hesti fyrir sig. Að það eru sumir hestar sem að eins og til dæmis rauðu hristanir hjá Freyju
þar sem ekki tímabært að fara að gera eitthvað beinleins í yfirleginna, ekki fyrir hann að koma með góða stefnu áfram og ég myndi segja kannski núna verður hver að vera tímabært að pæla aðeins meir í því. Svo hins vegar eins og rauða fyrstan hérna heimamenn, hún svona í yfirleins góðum höfuðfurði alltaf og þar kannski og velti líka fyrir ykkur. Hver svona fyrir mig? Sumir hefða þær hafa að hreyfa sig saman fyrsta brokki, aðrir hafa að hreyfa sig saman fyrsta tökki. Og við sjáum hvað hann hérna fjál og fínlega á hann viti sig þessu bleika á hringnum svo eigi sé ágætlega. Og einbytt áfram. Og einbytt með þannig með þessa reglubund. Þess er frá kirkju ferju fjálegu. Pedro Pedro.